Unexpected ya. Lalu, lalu. Saking. Kichi, kichi, kichi. George Timung akehai lapen ke Jumai pu Barnabas Timung akehai pen chenglok dana ketongdun Karbi Lo Charli Asong along klembang abangphu lapen Longnit entrance along amei pen chenglok konchun nang cherap nang abangphu lapen press media non laso asai hem non Hemprek longle tik. Itum sangse. NH 36 Town Bridge Office to Vophong Tokbi via Labangso aphi lo tangte, lama ingthurponpo, homage and tribute to founding leaders of Karbi Anglong District, lapen ke foundation stone for construction of open stage. Tuliram Ronghang. Ilitum kachinghon Honorable CEM Sir achor, Srimati Kache Teronpi alangli sitame nangchetongdun apot choro parpiklo. Tangte apor pedamde pin pen non abangke alanglitum aphan apor nangchipidun thek lapen ke ning arong par arni alanglitum aphan karchoji asai. Oi, dada. Dokami ta si kechi pen Richard M Singh, so, ilitum kachinghon CEM Sir kehai aphan archo ponbomlo, choro parlo, adunthu. Labangso arni keme along nangkachetongdun. Alangliphan sitame ri charle pisinang. Choro parlo. Adunthu, ilitum par adunthu. Honorable Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly, Doctor Numal Momin. Also, we would like to felicitate and welcome Deputy Chairman of Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Ajit Kumar Dey. Health ছেক্টৰত আমি ডেভেলপ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ আৰু ৰাস্তা পদূলিৰ ক্ষেত্ৰত আমি বহু আগুৱাই গৈছোঁ আগৰ কাৰ্বি আংলঙৰ তুলনাত। এইটোৱে প্ৰমাণ যে আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী শ্ৰদ্ধাৰ ডক্টৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আমাৰ সকলোৰে adim longle kopen kehang. Itum Karbi Adorbar pensi patirpi ponlo laso ahut ke, nangtum chiniji Karbi Adorbar amaiphu Sarsing Teron, Langpung Habe, Honchun Bang, Samson Sing Ingti, Raidang Ingti, soi soi be atum, lahai atum pen chelangsi Karbi atum ta emethang elam eki do, Karbi atum ta emethang epinleng sumpot pen chenglok, emethang ilun tomo do. Lasi itum ta Karbi atum aphan ta isi district nangpi nangji. Ho British ahut adim pensi kehang. Itum independent longle ako pen kehang vangbom vangbomsi 1951 aningkan. 1951 aningkan 17 November achiklo aphan ilitum aphan district nangpi. Lasi halaso district longdet pen Karbi Anglong di pu katalon avepin lang, chuning ke neli chenglo je Karbi Anglong di talon ponbomlo. Council Foundation Day abang dolo seta Karbi Anglong district kelong laso katalon abang avepin. Lasi chuning pen neli chengponlo. 71 years apisi neli katalon cheng. Lasi chuning pen chengponlo. Laso ke Nagaland a Chief Minister aphansi hanglo. Nangdun ta nangdunlo. Manpeng alohi sarpo pen. Lapen ke second abang ke pining lo. Dak Longnit alongsi biponlo. Unity, victory and prosperity. La hini pacheton pensi Karbi Anglong Day tame second Karbi Anglong Day abang ke katalon abang ke dak Longnit patuak kam. Ketinam. Sir, Karbi Anglong police aputhak alam kan. Ko kibiji lo abang ke Prime Minister lapen ke President of India aphan ta neli hangji. Ladak Taralangso along dak Karbi Anglong Day katalonji 75 years kepleng. Halaso ke katalonji. Lasi neli pini nangtum a-channel through pen neli kachiningri abang ke ilitum District Council ke ilitum longlo. Autonomous District ta longlo. MoS chetoklo, MoS 1, MoS 2. La hini chetokdet pen ke ilitum aphan ke power ta nang, isi hini nangba. Ta lale kedorji kan. Lasi ilitum abang ta Bharat kachari aron along ketok dak. Article 244A tame ilitum Hemprek kehang asong atum along ilitum kaike tame ning aklong pen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap itu. Lapen anpar tame ilitum ahin pen tame Prime Minister lapen Home Minister lapen ke President of India alangtum aphan tame nelitum pinpur alo pidunji lapen pindunbomlo lapen kevangji arni anta ingtonte pin pen nelitum pidunbomlo. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kachiningriji pen nanglitum a-channel hoi pen je ilitum ning isipet pen jongsi ilitum dolo pulote, ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote ilitum arnisi ke haivekji. Hailo pulote ilitum kachingthur amot ta sai ingdeng ta isi isi pen. Lasi Karbi Anglong arat arnisi ke haivekji. Ilitum kemang kiru akam chunvekji. Lasi ilitum angbong Karbi anjan angbong neli jirpo atum atang, neli kacharli asong klemrap pen, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi ason laso pirthe pen apran kedam nang ke alanglitum asangte kijur pen kedam nang kali. Alanglitum aphan lapusi je Karbi anjan angbongsi kachepithi, kache-boycott, hem rit kachikri, pinso aphan ta pinki kapi, lahai asai angdeng ta aphrang kedeng itum theklonglo. Lasi neli jirpo lo, aphrang Karbi Lo Charli Asong klemrap pen alangli maiphu lo, Amarsing Tisso a constituency non ke elected alangli MDC ke EM manlo. Lasi pini laso constituency along Karbi Anglong Day mate Karbi Anglong kekim kerap laso kelong arni, laso dak kebilong apot ke neli ning aklong chorolo. Lapen Karbi Anglong arat an aphan ta neli choningri abang ke song kedo-an, hamphang kedo-an, party dhorom chipupe pin pensi kosonsi kachingthur asai angdeng isi isi pen keklem ponji aphan ilitum bor-i pon nangji. Ilitum kachiputot, kachesorsa tot, social media along kachington tap, kachiputap, lahai asai angdeng chington. Kosonsi kemesensi asai angdeng kosonsi keklem pon thekji ma, laso asai angdeng masi budi suri kachipi nangji pusi neli nanglitum channel hoi pen choningri. Ilitum abang ke ason kachiputot, kache-boycott, kachechok, kachetheng a-culture abang ke, laso abang ke pivir nangpo. Lasi ilitum a-culture abang ke development culture, lapen ke education culture, lapen ke ilitum ke work culture, neli kaita ningje lo, aisi ilitum ke nangji. Nonke ilitum Karbi atum abang ke abang atum amethang si theknei renei pu chetong atum abangke, Karbi atum aphan ta kachiputot, kachisorsa tot, lahai abang aphan kiputot, lason a-culture si klemlo. Lasi lason ajutang abangke pevir nangpo si. Kaheno ajutang abang si pevir nangpo, keme ajutang abang si pevir nangpo.